India te etia samay kunba states te mosam bodli hoi kena alag alag hadsa khan hoi ase. Bihar te mosam bia hoi kena ja 2 din majo te lightning strikes, wall aro ghas khan bhangi kena aro hailstorms khan para 61 manu upor murishe koi kena jani paishe. Khobor hisab, Nalanda district te sobse bishi wala manu mura report kurishe. Gutei jakali ekla te bi 22 manu murishe. Nalanda district magistrate para confirm kurishe ki 21 tu thunderstorms para mura laga ase aro ekjon tu lightning lagi kena murishe. Etia samay affected districts khan te relief aro rescue operations jai ase aro traffic disruption khan tu restore kuribole pura koshish kuri ase. Rasta clear kuribole police personnels khan bi deploy kuri kena ase. Hadsa te victim laga lash khan tu postmortem examinations khutum hoi kena khandan khan ke hand over kuribole ase koishe. Chief Minister Nitish Kumar para hadsa upor mon dukh hua janaishe aro ex gratia rupees 4 lakh elan kurishe aro janta khan te hoshiar thakibole binti kurishe. Etu natural disaster para manu khan laga jan lua hi nohoi kena bishi ghor, livestocks aro agricultural crops khan nuksan hua laga janaishe. Etu ekla nohoi kena report hisab ajikali mosam bodli hoi kena flood, lightning aro alag alag hadsa para Uttar Pradesh te bi 25 manu murishe, Jharkhand te charjon, Haryana aro Uttarakhand te duijon manu murishe. Weather Department para janaishe ki bishi regions te dangor pani giri kena jor para hawa mara karne kheti khan bia kuri dishe. हाँ, लिफ्ट से गिर गया है। रेड क्रॉस में वहाँ हॉस्पिटल में भी पूरा गिरा है। नहीं तो पता करना होगा, रास्ता खुला हुआ है कि नहीं। पूरा, पूरा। जहाँ तहाँ पूरा तोड़ गिरा है। पूरा, हाँ? हाँ, हाँ। DMI St. Joseph Global School, Chumukedima, in collaboration with Scholar Academy, offers top-tier JEE and NEET coaching, world-class labs, and skill building in robotics, swimming, and vocational courses. Admissions open. Shape your future with us.